Empresário timorão Fernando da Silva Hateten, governo FON, nebese lidera governo da CIA, ba período tinan lima mai, atu cumpri nia promessa, rodida da pipeline mai Timor-Leste, rodi desenvolve economia railaran, tamba durante ne setor economia ia railaran sidauk máximo. Bai tene liderança mambot kai relasana na gusmo, nebe maka itahutu hingga teknia bele filasumi cargo primeiro-ministro, podia implementa promessa nebe maka mambot durante na toya kampanye di luma kida pipeline dara pipeline ne mai ha hanoin ba pipeline ne me importante liu atu oinsa bele formula itenia ekonomia ne ye parte income ne segundo hafiar kata mambot durante tinan lima ya liur nia lao aliu tia munisipiu tamasai mus area remotes balu ke ni hatena ona itenia rain ini se ia problema ia nebe haoni infrastruktura sing claro kata ke ate agora dara kuma se estrada balu sidau ko diak por exemplo Hermera ne Hermera ni sentro produsan kafe podia governo ten fo atensaun atunu ne bele ia movimento entre a sana nesse café o produto se recebe como é falia capital gleno e mais falia nacional né lá o dia que mais pronto agora da o governo da lahira que era só não mais estrada mas é problema hermera e estamos o harcata que escola baraclu mas agora é condição que lá dia que agora lor acompanha mídia social e los palos né balu escola né pronto e condição lá la diak para depois ya itania wan sira bele aprende be matenek ni hanba i hawani ni buat barak ya itania mambot kono filma premier ministro atau hari mes hawani nu dar sektor privado lilu maka bele fo fokus liu ba area agrikultura ho turismo it ni talel ka konta kono ba mina ni ane mes liek lu fokus ba agrikultura ho turismo ni Antes, ne governo li husi ministro petróleo no minerais, Vitor da Conceição Soares, declara pipeline se dada mai Timor-Leste, banhira governo conclui outro documento. Tamba finaliza ona trimestre da huluk, no se continua ba trimestre da ruak. Nune e fulantolu tan, se conclui discussão entre governo Timor-Leste ho governo Austrália. Estado Timor-Leste li husi Timor-Gap EP rola parte iha consórcio Greater Sunrise ho participação maioria percentagem 50,5% Woodside ho porcento 0,70% no Osaka Gas porcento 0%. Gasparinha de Souza, Zaime dos Santos, Diemen.